Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo ena VTFM Facebook Live. Kei kemuni tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na VTFM 92.2 FM, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au sauma ga na nomu taro, iko tarogi au. Io, na cava ga? Warai ni dua na ka yaco. E warai ni dua na ka yaco. E au na gunu yaqona na pauta. Io. Ke pauta sara vakadodonu. E pauta sara toka vakadodonu na veiwali ga. Io. Baleta na yaqona, io, e rua ga na kena gunugunu. Io. Gunu ca ga, gunu ca sara. Ka dina sara. Koya kevaka da gunu yaqona vaqo, warai ni dua e talanoa, da veigaluvi tiko, sega na sega ni dringi. Io. A dau macawa sara na vei na. Au dau gunu vinaka mai na yaqona. E tiko sara na yaqona, dau gunu vinaka. Au kila iko tawa tiko iko. Au kerekere me lai kama na bilo iko maroroi. Sega, sega, e yaqona mai vei qori. O, yaqona mai Taveuni. O, gunu vinaka sara. E, ka dina, ka dina. Ia na caka na gauna qai lai gunu cake kina. Au vakasamataka sara na talanoa ni pauta, wavoki mai ira na dua so na matalawalawa na youth gone yalewa mai Australia, i Kadavu. Sa ratou mai rua na macawa sa mai caka na veitalatala, sa rai sara tiko o Saimone, sa raica tiko e dua na yalewa o Samantha. Io. Sa kerea sara tiko ga o koya, nikua na yalewa oqo meu sa na saga. Io. Me dei na neirau veitalanoa baleta me bau so kau na kawa kei Kadavu. Io. Me ra bau lai vakalewena tu Australia, sa tu ga ena koro. Right, right. Sa lako tiko na veitalanoa, veitalatala. Sa varau sa mada na gone vulavula. Io. Sa varau vulavula vaqo e dua na side, lolo e dua na side. Sa varau tu veitalatala, sa qai vola dua na ivola na cauravou oqo, io, o Saimone. Cauravou ni Kadavu. Cauravou ni Kadavu. Sa qai vola ko dua na ivola. Io. Sa qai sovaki na koya gona oqo na pauta na baby, na Johnson and Johnson baby powder, e? Oi. A qai biuta vinaka koya, lubiki vinaka, sa qai kaya ko Samantha. Mamaca vinaka tu. Io, Samantha. When you reach the airport, na gauna ko sa vodo kina, please do read this letter. Ratou veitalatala, veitagici rau, please do come back. Io. Io, sega ni dua na connection ena koro me rau bau veitalanoa. There's no descendants, e sega na kawa me rau vakawati kei valagi. You the first one. This is my luck. Varau vodo tu o Samantha e Australia, sa qai cega koya na ivola qo. Nona cega vaqo sa kuvura mai na iboi ni pauta. Na kena ni dola vaqo. Io, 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 io. Na dola vaqo koya sa qai vola tu o koya ka. Dear Samantha, I miss you. Oi, e volavola o Saimone vei gone yalewa. Io, me vola, me sa lai vola koya. Me sa qai wilika o koya me varau vodo o Samantha, me sa lako Australia. Boi ni pauta. Boi ni pauta. Dear Samantha. Io, io. Just remember, io, the smell of that smell, io, is the smell of my smell. E tukuna o koya, io, na boi ni pauta qori, qori na kequ boi. Io. Kaya o koya, Samantha, io, the smell of that smell, io, is the smell of my smell. Call me baby powder. Ia, vei kemuni na wekani, io, vinaka tiko vei kemuni ena vinaka nikua, na, io, veidredrevaki. Io. Qo sosoki toka na loma ni basi ni apu. The smell of that smell is the smell. Is the smell of that? Of my smell. So can I be your baby powder? Oi, na iboi iko boica tiko qori, na iboi iko boica tiko qori, va na ivola qori. Io, qori na kequ iboi. Qori na kequ iboi. Kequ iboi. The smell. The smell of that smell, io, is the smell of my smell. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama. VTFM, Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na nomu tiko ni ko sa laki volia na kemudou bisikete. Na mataka lailai ni mataka me kemudou gunu ti. Io. Me kemudou gunu ti, me kemudou ilava ni ti. Io. Na nomu tiko mo na volia na bisikete ya. Io. Na Bakers Fresh Breakfast Crackers.